blef puknuo, ne uopće nije ono očekivao. Čast. Ne znam je u blef ili to. Pusto, brate, harambe me pali. Soldier, Mercy, evo. Pod peluda. Stari moj, ne znam kak sam ovo preživio, ovo moram snimiti. I'm on fire. Ovo moram snimiti, stari moj, nemam pojma kak sam ovo preživio.